I'm Brittany, this is Landjan, and welcome to Gaywatch, where we watch gay things. Today is episode 5 of Moonlight Chicken, and after episode 4, when everything hit the fan, so to speak, we now get to watch the fallout of that, and any new revelations that entailed. It brought a lot of things to a head, it forced a lot of things to happen very quickly, and how these guys handle it going forward, I want to know, because I don't think it's gonna be perfect. I think it's going to be messy in the beautifully honest and pretty mature way that this show has been very human and messy so far. So let's hit play and let's find out what everybody individually decides to do. และนี่นะครับคือโฉมหน้าของเจ้าของสเตตัสนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ขยันหมาตอนนี้มันอยู่นะไม่ต้องมาเนียนเลยไหนเมื่อวานใครสัญญาไว้ฮะว่าวันนี้จะตื่นมาวิ่งด้วยกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็สายไปเสียแล้ว Thanks, it hurts. บุลี่เหรอบุลี่เหรอเปล่าบุลี่เหรอฮะอ๋อจักรจีเวิร์นจักรจี It hurts. Thanks. วันนี้วันอะไรนะไม่รู้จริงเหรอไม่รู้ตะโกนแล้วนะไม่รู้ได้นี่เลยถ่ายรูปกันรูปอะไรอ่ะรูปวันครบรอบไง Oh, I figured it was going to be a big day. I didn't think it was going to be the big day. Anniversary, though, that tells us something. I mean, they were living together. You would kind of assume that they had been together for a hot second and not just like 2 weeks, but you never know with the gays. Like, you just never know. มาดูรูปปีแรกของเรากัน Anniversary นี่มี N กี่ตัวนะ ANN 2 ตัวลืมทุกที่เลยอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่เราก็อยากใช้บ่อยๆกับคนเดิมเป็นนานๆนะ Ouch! เคยนะ เขียน One year anniversary จะให้จำได้ไง ได้วันนี้เร็วไปไหนอะมานี่นะแป๊บนึงดิเดี๋ยวทำไปมาบอร์ดแห่งความทรงจำของเราติดให้ไปฉลองวันครบรอบปีแรกกันไหมยังไงอะ Oh, wait a second. 4, 5. It doesn't say 5 on the far right because the fourth one is kind of covering it up. 5 years. 5 years. Oh, well, that explains some things. Also, fuck this show. Fuck this show. That was so sad.
Oh. And I mean, totally necessary. We absolutely needed something like that to understand, just to understand where they're coming from now and the type of pain we're talking about. But that was so sweet and so that hurts. That fucking hurts. I hate that they did that, but I love that they did that, because obviously, you know, there's a reason that people get together and then stay together for a while. And just because it's not the quote-unquote, you know, main couple OTP or what have you of this series, you know, doesn't mean... This was such a good decision. This was such a good decision. And it hurts so much. And I fucking hate them so much. See? Now they get to do this shit. Ugh. เหมือนกูถามมึงจริงๆนะกูทำอะไรผิดวะ กูไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วอ่ะรัน มึงอยากให้มันเป็นยังไงมึงก็บอกกูมาดิกูจะได้ทำให้มันดีขึ้นอ่ะ มึงไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย มึงไม่ต้องทำอะไรเพื่อกูอีกแล้วอ่ะ อู้ คือมึงไม่มีช้อยอื่นให้กูเลือกเลยเหรอวะ Well, I mean, if he doesn't want to be in the relationship anymore, you kind of... กูไม่อยากทรมานมึงเว้ย เพื่อกูเหรอ Wow. มึงพูดออกมาได้ไงวะ ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้ไง พอกูจะไปมึงก็บอกให้กูลองเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วพอเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นไงอ่ะ มึงเห็นว่ามันไม่เวิร์กเนี่ย แล้วมึงคิดว่าจากแฟนเป็นเพื่อนอ่ะ มันง่ายแล้วเหรอวะ Well, yeah, that's why you don't do that while living together. กูถึงไม่อยากเป็นเพื่อนมึงอ่ะ เพื่อนก็ต้องทำแบบเพื่อนดิวะ มึงพูดคำว่าเพื่อนโดยไม่แคร์เหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่แคร์เหรอ ถ้ากูไม่แคร์กูจะอยู่กับมึงวะ ก็เพราะแบบนี้ Ooh. ไง กูถึงคิดว่ามันพอจะมีทางที่มันจะดีขึ้นได้อะ มันไม่ได้แล้ว Oh, God. No, every line. กูบอกว่าไม่รักกูแล้ว เหตุผลต้นตีอะไรของมึง กูไม่เข้าใจ มึงอยากฟังเหตุผลนั้นปะ Oh, เหตุผล fuck. ต้นตีที่มึงพูดอ่ะ What? กูไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ย กูไม่อยากตื่นเช้าไปวิ่งกับมึง กูไม่อยากกินชาบูพร้อมมึง กูไม่อยากไปไหนกับมึงอีกแล้ว มึงเข้าใจปะเนี่ย แล้วกูไม่อยากมึงรอกูด้วยตอนที่กูอยากกลับบ้านดึกแค่ไหนก็ตาม มึงไม่ต้องมาโกรธกูแล้ว แต่กูทำไม่ได้ไง กูแคร์มึงอยู่อ่ะ มึงเห็นปะ งั้นมึงอยากใช้ชีวิตแบบไหน มึงใช้ไปเลยเว้ย ขอแค่มีกูอยู่ในนั้นบ้าง ไม่ได้เหรอวะ Not like มึงไม่ this. ต้องการแค่นั้นหรือมึงรู้ว่ามึงไม่ต้องการ Yeah มึงพยายามเริ่มก่อนตลอดอ่ะ มึงทำให้มันเกินเลยตลอดทั้งที่เราเลิกกันแล้วอ่ะ อ๋อ ดีนะ พอเอากันเสร็จ ก็โทษกูอยู่ฝ่ายเดียว ก็กูทำว่าสงสารมึงไง มึงพอใจยังอ่ะ กูเอากับมึงเพราะกูสงสารมึงอ่ะ Oh, fuck. God. มึงเห็นปะพอกูพูดกูก็ดูเฮี้ยอีกลึกๆมึงก็รู้ว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเว้ย แต่กูทำเต็มที่แล้วอ่ะ กูพยายามเต็มที่แล้วจริงๆนะเว้ยแล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะ ทะเลาะกันเหมือนเดิม มึงเหนื่อยปะมึงเหนื่อย กูก็เหนื่อยเหมือนมึงนั่นแหละ กูขอโทษนะ ก
กูก็ขอโทษเหมือนกันนะกูจะพยายามเป็นเพื่อนกับมึงให้ได้นะ Oh. Oh. Oh, welcome to Moonlight Chicken. Fuck you! Oh. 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 Ah! I'm just gonna keep screaming. Wrong you in the right time? What the fuck is that supposed to mean? I'm not talking to this show. I'm not talking to this show. God, you know what happens 9 times out of 10? When there's a situation even remotely like this in the show, any show, not just the gay ones, but just any show, right? Whoever really gives a shit and gets invested in like the previous relationship, no matter how like cutely rendered, right? No matter how like bad the or whatever, because they always try to provide a little bit of context so that, you know, it makes sense for whatever the love story is actually about, right? I never really, you know, give a shit. You're kind of not supposed to, right? Because the focus is supposed to be on, like, the main couple who you're hoping is going to be endgame, right? That's where the focus is supposed to be. So, like, shows don't usually try that hard to really, shows and movies don't usually try that hard to make the previous relationship or the kind of previous current, shouldn't be current, isn't current, but it's still kind of, you know, messy relationship. They don't do that much work either. They just kind of explain why things are the way they are. You know, instead of doing this, which was unbelievably well rendered and honest, and I mean, if you've ever been through a messy breakup where it wasn't, at the very least at the time, like there wasn't a 100% like villain, quote unquote, and 100%, you know, victim, or it wasn't just where the lines weren't easy to draw, you felt this a little too hard, didn't you? I sure as shit did. I felt way too many. I'm way too seen. I'm like in this. I don't like it. No. And I feel for that relationship and that dissolving of that relationship so hard. And all they did was take 10 minutes of an episode to make you feel that in 2 extremely well done scenes. That's all it took. And all of a sudden I'm like, ooh, I fully feel where this is coming from now, and I am being pulled in several directions. Fuck everything. Fuck everything. This is exactly what I wanted, and I'm so furious that they're giving it to me. It's a very conflicting emotion. Anyway, wrong you in the right time. I don't know what the fuck that means, but real quick, I'm just taking a second to make sure that everything's fine, because maybe it was because of the subject matter being displayed on screen, but I had a brief, like, flash of anxiety that surfaced in a, oh my god, what if nothing's recording kind of way? So I'm just hopping in here to make sure that it was, and it was. So we're fine. We're fine. Everything's fine.
God, that was just as messy and human as I wanted it to be, and well rendered and fair. That was extremely. I'm gonna stop. I'm gonna shut up. I'm not talking. Oh, God damn it. Hang on. Yeah, see, and then there's all of this and his past. Stop it. They're depicting a real 360 degrees situation. Fuck. เหรอ มึงอยู่ไหนวะกล้อง อยู่คอนโด มึงโทรมาดึกขนาดนี้มึงโดนด่านมั้ยเนี่ย เปล่า มึงทะเลาะอีกแล้วใช่ไหม กูไปนอน Kind of the big one. ไอ้เวิร์นกูว่ามึงเลิกใช้วิธีนี้เถอะวะ ที่ทะเลาะกันแล้วหนีแบบนี้ทุกครั้งอะ I mean, run away permanently. Don't live together, มึง please. โตเลยเว้ย มึงคุยให้รู้เรื่องดิ And move out. กูอึดอัดอะ Yeah. ก็ออกมา Thank you. อะไรก็เอาสักอย่าง Cut the cord, มึง baby. อยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย ไม่ Yeah. จบหรอก See, this friend gets it. One thing I love about this is that logic kind of dictates. Logic kind of makes this situation easy, right? Like from the beginning, you're broken up, then you move out of the house because of course you do. You put that distance. That's what makes the most sense. And then you get distance, and maybe after like, let's see, we're together like 5 years, after like a year or some such of distance, maybe then you kind of try to start to be friends, right? And in the meanwhile, obviously, you are fully broken up. You're off, you're dating other people, and it doesn't really matter because you're not living in the same place anymore. You're not entwined in other people's lives. It's just what makes the most sense. Logic makes this very easy. Emotion fucks it up in a way that is very, very, human and not like unrealistic, not soap opera-y. I'm not gonna pause every 2 seconds and talk about how much I love this show. I'm not. We'll never get through it. We'll never get through it. มึง มานี่หน่อยดิ เดี๋ยวกูทำแผลให้ This is already a bad idea. This is a terrible idea. Anh chụp giùm em không? Ồ. กูขอโทษนะ ขอโทษเรื่องไหน เรื่องที่ทำมึงเจ็บ แล้วก็เรื่องที่กูทำตัวเหี้ยๆใส่มึง ออกมาได้อะไรกันเหมือนเดิมแล้วนะเว้ยอลัน
มึงบอกกูได้ไหมกูสู้เขาไม่ได้ตรงไหนเหรอกูตอบมึงไม่ได้หรอก Right? เพราะกูไม่เคยเปรียบเทียบมึงกับใครเลยอะตอนกูคบกับมึงอะกูว่าเต็มที่กับมึงกูรักมึงแค่คนเดียวนะเว้ย Why am I crying? Why is this so fucking sad? มึงไม่ใช่หรอวะมึงไม่เหลือทางเลือกให้กูเลยเหรอเฟิร์น For the millionth time, babe. ดึกแล้วอะกูเหนื่อยกูไปนอนก่อนนะเว้ย I'm exhausted. I ain't even been a part of this for 5 years.ก้องมึงช่วยดูคอนโดมือสองให้กูหน่อยดิ Good step. Good step. ผมขอโทษนะลุงว่างหรือเปล่าคุยกันได้ไหม You're gonna call him from the bedroom of the extremely small apartment that you still share with your ex? Also that. I mean, oh, sweetie. ถ้าเป็นผมจะหาทางทำให้มันใช่ให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีคนเสียใจนะ Yeah, you knew that was gonna come back. โลกนี้มีใครไม่เคยเสียใจเพราะความรักบ้างอะ Oh, fuck. Oh, sorry. The hindsight. ก็ไม่ใช่ความรักหรอก Oh. เจ็บตอน No, stop. I'm already dead. กับเจ็บตอนใกล้40มันโคตรต่างเลยนะคุณ That's also true. เหรอครับ Frankly, I'm surprised you were even like, let's talk face to face. I thought you were just gonna summarily shut him out. Jim วันก่อนอะเขาบอกจะคืนร้านแล้วเหรอ เขาว่าอย่างนั้นแหละเจ๊ What? ยังไม่รู้เหมือนกันเลยอะเจ๊ Like now? ผมช่วยอะไรได้บ้างล่ะลุง I don't know, you got คิดไปเถอะ a lot of money on you. เอ้า พี่ไก่ป่านั่งกินด้วยกันหน่อยดิ And then you. เจ๊โจ๊กไม่ขึ้นในชามนะ ครับ ผมว่าจะไปหาลุงที่บ้านพอดีเลยอะแล้วก็ He คุยกับแม่มาแล้วนะ ถ้าลุงจะเซ้งร้านอะลุงไปยืมตังค์แม่ก่อนได้นะ ไก่ปลาไม่เอาหรอก Oh, come on! ก็นั่นแหละ What pride? กะแล้วลุงต้องพูดแบบเนี้ย ก็เลยนี่มาให้ What, you brought him the money anyway?
No, don't do this. Don't แม่อะ don't มี make ที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเผื่อลุงจะไปเอายื่นกู้ที่แบงก์เองอ่ะ don't become financially beholden to the guy whose heart you're gonna have to break in 2 เอา episodes. ใหญ่เลย ถ้าลุงไม่เอาก็ไปคืนแม่เองแม่บ Fuck. อกมา Fuck. ก็เอาไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่สบายใจยังไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำสัญญาก็ได้ พี่หวน Oh, bad context. To finally ยุ่งเหรอ see พี่ him ไม่เห็น in. มาที่ร้านเลย Yeah, super busy. Meanwhile, that's an incredible shade of blue on you, babe. ไว้วันหลังแล้วกันที่มากับเพื่อนอ่ะ I'm gonna puke. Is that alright? Is that okay with y'all? เฮ้ยไปกินข้าวกัน Oh. Ugh. Ugh. I'm gonna be sick. เรียกเลยจ้า วันนี้มาใหม่ ลูกไหนมันก็เหมือนกันป่ะลุง ถ้าเหมือนกันเราจะเลือกทำไมเล่า เวลาต้มน้ำซุปเนี่ยเขาต้องใช้ฟักที่แก่ๆหน่อย Is that what a winter melon looks like? You know how hard I had to refrain myself from making a phallic joke right เขา now? ไม่มาทำงานที่ร้านแล้วเหรอ ไม่รู้ว่ะตะกี้มึงไม่ถามเขาแล้ว ในเรื่องกันเหรอ Yes. เปล่า Oh! ๆหันเนี่ยไปด้วย You don't have to tell him all the little details, but like, you can at least ผม be ว่า that พี่หวน honest. เขาก็ดูโอเคนะลุง I mean, Yeah, he like- is. อะไร ก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่บอกไว้เฉย These two really got to work on their communication skills, man. ผมคิดว่าพี่หวนเขาก็ล้างจานเก่งนะลุงผมก็ช่วยลุงไปแป๊บนึงนะลุงพี่ครับชานมไข่มุกแก้วหน่อยครับ โอเค เฮ้ย เอา2 แก้วดีกว่าครับพี่มาก่อนนะครับ โอเค แป๊บนึงนะ เฮ้ยอีบิงลุงไม่กิน ก็ไม่ได้จะสั่งให้ผมทำไม ชานมไข่มุก2 แก้ว50นี่ครับครับ ขอบคุณครับ ผมไปก่อนนะลุง เอาเฮ้ย Gee, I wonder who the other one's for. Uh-huh. Uh-huh. Stop it! They're so fucking cute! Ah! No, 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 no. I saw the little knee touch. Hmm. เฮ้ย มึงอยากเรียนคณะอะไร Hmm. เชด มึงเรียนสายวิทย์เหรอ เหรอ โห เก่งว่ะ อ
มึงอ่ะเขาคงเป็นห่วงมึงนั่นแหละเข้าใจเปล่า Yeah, kind of worried to the point of, excess, yeah. There's I'm concerned about you, and there's don't ever leave the fucking house. เฮ้ย แต่กูบอกไว้เลยนะเว้ย ทำงานจริงๆอ่ะ สนุกไม่มีหรอก เหนื่อย เหนื่อย มึงอยากทำงานจริงๆใช่ป่ะ And hopefully something that doesn't exhaust him in all the wrong ways. ไหวอ่ะไหวอ่ะ Stop it. Stop it. กิจกรรมสุดพิเศษเยอะแยะมากมายมีรถแลกแจกแถมและวันนี้เรามีของขวัญมาแจกกันด้วยนี่เรามีพี่มาสคอตน่ารักทั้งพี่กระต่ายทั้งพี่หมีนะคะมาให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะหมดรอบของพี่มาสคอตแล้วอ่ะน้องๆบอกมือให้พี่มาสคอตหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ I knew we were gonna know somebody. No, both of them! โคตรร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย Yeah, some of those suits have legit fans in โอเค them. เปล่า อ๋อ ขอบคุณครับ A perfect gig for him, actually. He doesn't have to say anything. เฮ้ยพี่วิง Oh, hi! อะไรพี่ ทำงาน Okay, whoever is dressing when in this episode needs to calm the fuck down. Yeah, hey, why are you giving me drink envy for the second time this episode? Unfair. Calm it down. อร่อยไหม พี่เวิร์น Uh-huh, นี่ uh-huh, uh-huh. ฮาร์ดเขาจะเป็นคนหูหนวกนะพี่ ฮาร์ดพี่ ชื่อ สวัสดีครับ แล้วเป็นไงมาไงอ่ะทำไมมาทำงานที่นี่อ่ะ ก็เห็นพี่ที่ Wow, ว่า you ค can นอยู่ tell อะ he's ก็เลย sad, ชวนฮาร์ด man. มาทำงานด้วย แก้เบื่อ แถมได้ตังค์ด้วย วัยรุ่นสร้างตัวเหรอ ก็เผื่อเก็บตังค์ไปเวิร์กเองอ่ะพี่ จะได้ไม่ต้องไปขอลุงอ่ะ Admirable. เออ Not that there's anything wrong with that, though. ไม่ว่าหรอก พี่อ่ะ ไม่เห็นไปทำงานที่ร้านเลย หายไปนานมากเลย Yeah, well. ก็ ไม่รู้ดิ เห็นลุงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่ต้องไปก็ได้ คนไม่เยอะอะไรล่ะพี่โคตรเยอะเลยอะแต่ว่าเห็นพี่ไก่ป่ามาช่วยงานที่ร้านแล้วนะ ดีแล้ว Mm-hmm. Yeah, he said without a trace of jealousy in his soul at all. No! Oh, God, these two. They're just the shining light of the series. โอเค ถ่ายรูปให้หน่อยดิพี่ No! What's funny is that you could have this show without something like them, without something like some, you know, cute, wholesome, adorable type of energy. You could have this show without them.
and it would be a perfectly great, successful show that I would watch. It wouldn't get too heavy for me. I like a good heavy show. I could totally do it. The inclusion of them, though, and especially in the way that this show includes them, it is such a breath of fresh air whenever one of their scenes or sequences comes up. It is so needed and appreciated that, you could do it without them, but God, why would you? ได้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองครับหนึ่งสอง No. อ่ะ เย้หล่อ Oh, yeah, Wen ain't no fool. Oh, God! Conflict of interest? Come on! ครับ เอกสารครับ Come on, man. I've got a little faith in you. From that first scene. ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับเจ้าของโฉนดเหรอครับ เป็นญาติครับ ญาติทางไหนครับ คุณเซ็นเอกสารขาดไปที่หนึ่งอะรบกวนเซ็นนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องให้สาขาใหญ่นะครับ แล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย สเต็ปต่อไปผมจะขอเชิญเจ้าของโฉนดเข้ามาคุย Okay. ครับ สะดวกนะครับ สะดวกครับ No. เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยว ปากกาผม โทษที ผมตัวติดมือมา No one said it had to be the most cordial business meeting. ถ้ารู้ว่าหยิบผิดไปอะ Oh, fuck. แค่เอาคืนผมมาก็พอ God damn it. God damn it, Alan. God damn it. Oh. Oh. You're writing such a fine line. I'm still not over Chicken Stranger being his fucking name in Wen's phone. เอ้า ทำไมวันนี้กลับมาเร็วได้อะอาจารย์ มึงอย่าหาเรื่องกูได้ปะเด็ก กูถามปกตินะเวิร์นทำไมอะในสายตามึงกูดูเป็นคนงี่เง่าแล้วเหรอ Sometimes. แน่ใจนะว่ามึงไม่ได้หาเรื่อง Oh, he totally is. คุยกันดีๆ รัน กูถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดจะกู้เงินแบงค์เนี่ย เราใช้โฉนดคนอื่นได้ปะวะ ได้ดิ ถ้าเจ้าของที่เขายอมอะทำไมอะ
คนนั้นเขาฝากมาถามเหรอวันนี้เขาเอาโฉนดมายื่นที่แบงก์กูแล้วที่จริงมันก็มีตั้งหลายแบงก์นะแต่เสือกมาเลือกแบงก์กู Well, that was an accident. That was unwitting. แล้วมึงคิดว่าเขาจะกู้ผ่านปะ แล้วมึงว่ากูจะให้ผ่านปะล่ะ If it deserves to be approved, yeah. แล้วกูพูดไม่ดีตรงไหน It's the implicate. Okay, Yeah, see, I've only been in this situation for like what 10 minutes, and I'm already about to climb the walls. Oh my god, move out! Can you imagine? Can you imagine living in this back and forth fucking cesspool of emotions for anything longer than like 2 days? These guys have been ostensibly doing it for months, several months, right? Oh, fuck no, man. I had to live in the same house after my ex dumped me after 5.5 years. After he dumped me the day after my 21st birthday, I had to then be in the same house with him for like 2 weeks before he took a flight to New Jersey. And that was the worst fucking 2 weeks. I cannot imagine that lasting like 6 months. I wouldn't be able to. Who would I be if I? No. We need to just, where's a water bottle? We need to spray them like cats. We need to get them fucking out of each other's sphere. เรื่องงานเรื่องไหนเรื่องส่วนตัว ถึงเขาจะคู่ไม่ผ่านเนี่ยกูก็ชอบเขาอยู่ดีแหละ There's always that. Oh, there's always that. And you say you're professional enough, but I don't know, man. You have emotional impulse just like everybody else involved in this. Shit! มึงวันนี้พี่แดงกับพี่ชาติเนี่ยเขาชวนกูเข้าไปใช้งานพวกมึงมีใครว่างไปกับกูปะ เดี๋ยวนะพี่แล้วเฟส 3มันเคลียร์จบแล้วเหรอเนี่ยผมยังเห็นว่าผู้รับเหมายังเข้าไซต์ตามไทม์ไลน์เดิมไม่ได้อยู่เลยนะก็ใช่ดิเขาบอกว่าเจ้าของบ้านบางหลังเนี่ยแม่งเสือกเล่นง่ายขึ้นมาอีกแล้วคุยไม่ยอมจบสักทีเสียเวลาชิบหายแต่ถ้ามาริน่าเขาจะเอาจริงๆเขาน่าจะเคลียร์ได้ปะแม่งก็ได้แหละแต่บ้าน 3-4 หลังฝั่งร้านข้าวมันไก่มึงยังไม่ตกลงเลยพี่แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะ This all goes away? กูมึงขึ้นโครงการไปเลยไม่ต้องรอหรอกยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกบิ๊กเขาก็จัดการเองแหละนี่แม่งประเทศไทยนะเว้ย Ugh, shitty. แม่งจะไปสู้ปลาใหญ่ได้ไงวะ Oh! ลุย Toss him out a window. เตรียมตัวนะมึง Y'all got chairs? Beat him with one. Or you're looking for a place to move. Buy one of the houses, never leave? กูลืมบอกวันก่อนนะดันมาถามกูเรื่องลูกที่มึงลงสตอรี่อะว่าใครแล้วมึงตอบไปว่าไงอะกูบอกกูไม่รู้ให้ไปคุยกันเอง He was a good friend about it, if I remember เอา correctly. ให้มันชัดๆนะเว้ย กูอะช้าจะตายห่าเลิกกันแล้วบอกว่า You're in the same apartment, baby. แต่กูงงนะ Get มึงเลิกกันแล้ว out. Yeah. แปลกด้วย That is the definition of mixed signal. ก็มันบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้มันโอเคอะ That he is very clearly ได้อะเข้าใจมันดีเว้ยแต่มึงลองนึกภาพตามนะเพื่อนที่มาจากแฟนเก่าแล้วคนเคยกันอะต้องมาอยู่ที่เดียวกันห้องเดียวกันเตียงเดียวกันแล้วคนขี้เหล้าอย่างมึงอะลั่นแน่ๆเลยว่ะ ร้านเยี่ยอะไรมึงกูหาที่อยู่ใหม่แล้วไงกูไม่อยากคิดภาพเลยอะถ้ากูเป็นคนใหม่มึงนะแล้วมึงรู้เรื่องเนี้ยนอนไม่หลับหรอกว่ะกลับก่อนGranted, he is looking for a new place. That is a very big important step. But like, my man, my dude, I love you so much.
There was no way that was ever going to work. Face to face, babe. Come on. That's essentially what he asked for. When... Oh, I was sure when was just gonna, like, show up. Oh, see? Thank you. Good. Yes. Oh. Yeah. ลุงเป็นเรื่องของลุงเนี่ย A few things. How much time you got? ไหนลุงบอกว่าถ้าเป็นอะไรอ่ะให้มาคุยกันต่อหน้าไง Oh, well, he's got you ผมก็มา there. นี่ไง Yeah. แล้วคุณมีอะไรว่ามา ลุงอยากให้ผมทำยังไงอ่ะลุงบอกผมมาได้เลยนะ You're working on leaving. That's a good start. เพราะผมไม่ต้องการอะไรจากคุณไงเวิร์น Oof. ผมว่าผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะ ยิ่งชัดเจนกว่าเดิมอีก Just reinforced every single ผมกับเขาเราเลิกกั awful นแล้วจริง belief ๆ he อ่ะ has. เราสองคนเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วเขายังอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะ Oh, sweetie. คุณจะเป็นอะไรแบบไหนกับใครก็เรื่องของคุณเลย อย่าดึงผมเข้าไปด้วย Right? What do I care? I'm just the free single เกี่ยวดิลุง restaurant owner. ลุงก็รู้ว่าผมชอบลุงอ่ะแล้วผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าลุงก็ชอบผมอ่ะ Y'all caught feelings day one. Let's be real. หวนคุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามคุณ Which one? ว่ามันจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม Ooh. ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ Maybe move out and then talk to him? จิมข้าวมันไก่จานหนึ่ง ได้ครับเจ้วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ โอเคครับ Would it be too much if I clawed my own face off? Would that be a little extreme? Because I'm just a hypothetical. What if I just did that? กูรักมึงแค่คนเดียวนะเว้ย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หรอวะ อูดอัดอ่ะ อึดอัดก็ออกมา จะทำอะไรก็เอาสักอย่าง Yeah, อยู่ด้วยกันแบบ babe. นี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย Uh ไม่จ huh. บหรอก Yeah, say it again. ว่ามันจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณ มึงไม่ต้องเสือกวะ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ We don't need to. โต We don't แล้ว need นะ to. คุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ มึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนะเว้ย That was the worst montage. I'm going to be violently ill. ฮัลโหลลันเย็นนี้ว่างปะมากินข้าวด้วยกันไหม
To do what? Did you find a place I'm not aware of? Don't show me some calming shot of a beach. That's not gonna help. Or pretty lights.มึงรู้ปะกูเริ่มกินเนื้อตอนที่กูเริ่มคบกับมึง Huh. รู้ดิ ตอนนั้นที่กูเห็นมึงกินเนื้อคำแรกอ่ะ กูเห็นหน้ามึงกูก็รู้แล้ว มึงไม่เคยกิน มันเดทแรกอ่ะ มึงพาไปกินเนื้อนอกด้วยเลยกินเอาใจหน่อย ตอนที่มันก็เหลือแค่เนื้อข้างทางถูกๆแล้วนะ มึงรู้ปะจริงๆกูไม่ชอบกินเนื้อหรอกนะเว้ย มึงก็ไม่ต้องกินก็ได้เว้ย แต่กูเห็นมึงชอบอ่ะ The way they're both about to cry right now. แต่ตอนนี้มึงคงชอบกินไก่แทนแล้วนะ Oh, don't bring metaphors into this. เมื่อก่อนมึงไม่ได้ขี้ไปชดแบบนี้นะเว้ย Huh. กูก็เป็นแบบนี้ของกูมาตั้งนานแล้วป่ะ มึงเพิ่งจะมาไม่ชอบหรือเปล่า กูบอกไอ้กล้องแล้วนะเว้ยว่ามึงกับกูเลิกกันแล้ว มึงชวนกูมาเพื่อบอกเรื่องแค่เนี้ยเหรอ แล้ว 4-5 เดือนที่ผ่านมา 4 or 5 มึงให้ความหวัง months. กูทำไมวะ 4 or 5 months. ลึกๆแล้วอ่ะ กูก็หวังนะเว้ยให้มันดีขึ้น Yeah. Yeah. ทุกอย่างที่มึงทำอะไม่ใช่กูไม่เห็นนะเว้ย กูเสียใจ กูเป็นฝ่ายรักมึงน้อยลงแบบนี้แต่กูโกหกตัวเองไม่ไหวแล้ว กูถามมึงหน่อยดิ ถ้าไม่มีเรื่องคนอื่นเข้ามา เราจะมาถึงจุดนี้กันปะ กูก็ถามตัวเองเหมือนกันเว้ยมึง แต่ต่อให้ไม่มีคนอื่นเข้ามา มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกมึง กูว่า กูอยากทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนสักทีนึงอะ Yes. เพื่ออะไรวะ เพื่อที่มึงจะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮี้ยเหรอ Well, yeah, but no. เปล่าอะไร ไม่ได้กูจะได้ปล่อยมันไปสักทีนึง มึงจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักมึงทำไมวะ That's what he's been doing. ก็นะครับ เดี๋ยวขอเติมฐานให้นะครับ Oh, fuck off! ไม่ต้องเลย ไม่จะฝืนทำร้ายกันเลยอะไร Please, I'm begging you, and whatever fucking chickens are in the background need to shut up. Oh!
Oh! เป็นเพื่อนกันจริงๆสักทีนะมึง มึงกลับไปก่อนได้เลยนะ พี่เล้งยิ้ม Oh! อยู่นู้นอะ Oh! ดาบเหรอ Oh! ทำงานเสร็จแล้วอะเดี๋ยวไป Oh, no, no, not ready for it yet. Not ready for it yet. You know, they put a commercial break there for a reason. Oh. Christ. งานบ้านไอ้โนดอะไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวหลีเติมน้ำมันให้ด้วยนะจ๊ะหลีน้องรัก โอเคครับ No, he's cute. ค่าอะไรวะลุง ค่าน้ำมันรถมึงไง ที่ลีมิงมันยืมรถมึงไปใช้อ่ะ โห ถ้าใครเอานี่เฮี้ยนะลุง เฮ้ย เดี๋ยวลุง Oh, wow. Wow. โอ้ย ก็ลุงฝากผมเองอะว่าอย่ามีเงินน้อย แล้วพาแพลวไปอันเดอร์ซาวยัง ไม่ซาวหรอกลุง เปลือง No, it's เด็ not. กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็เลี้ยงเหมือนกันหมดอะ That's not the only thing ultrasounds are for. ทำไม่ได้อย่างที่มึงพูดแล้วกัน Yeah. เดี๋ยวนี้ใครเป็นตุ๊ดใครเป็นทอมใครเขาสนกันนะลุง Well, I mean, มาก yeah. กว่าชนะเว้ย Huh. I was, whoa, why are you dropping facts? หรือใครมีความสุขกว่าก็ชนะแล้ว Ooh, the แล้วลุง realness. อะเมื่อไหร่จะมีความสุขกับเขาสักที Well, he's got to move out of his ex's apartment first, and then find his own place and like be there. But then his happiness will come back around, I feel. Honest to God. They are such a nice breather. Which is gonna mean it's really gonna suck when shit hits the fan for them in whatever way that it's going to hit for them. You know, the costumer for this episode deserves a raise. ไว้พามาบ่อย Stop. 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 Hey, this is a great place for a first kiss. Look at, no, wait, hang on. Sorry. I'll let them, although first of all, it is worth noting that all the, bokeh lights that they have diffused that are going on are all like mostly teal, right? There's maybe a couple of dots of yellow. They're all mostly teal. Cause wait, hang on. Oh! Cause for him, it's mostly golden. So they have a nice contrast going from shot to shot, but also it's just so beautiful. It's just so beautiful.
they have that effect, you know, for Li Ming up at the top of his head, and then for him, it's down here low at the bottom. The complementary subtlety. Oh! แบบไหนวะ Huh? Yeah?มึงก็ปกตินะสำหรับกูอะ Great place for a first kiss, I'm telling you. I'm telling you! Oh, don't. Y'all are such boyfriends. Don't you dare. I'm going to commit murder. Ugh. How dare. Oh, Jesus. Oh, no. I mean, he was like, what? He couldn't have been hurt that bad. He only had a chance to get up to, what, 15, 20 miles an hour? Oh, no, but his mom's gonna... Hello, พี่เล้ง มึงอยู่ไหนเนี่ย ลุงก็ตามหามึงอยู่เนี่ย Shit. Shit. อยู่โรงพยาบาลอ่ะพี่ Shit. ฮะ มอไซค์มันล้มอ่ะ Yeah. เอ้าไอ้เหี้ย แล้วมึงเป็นไรปะเนี่ย Yeah, no, his parents are gonna fucking freak. แต่ไอ้ฮาร์ดอ่ะ Even if it's just like a, yeah. มึงพาไอ้ฮาร์ดไปด้วยเหรอ Like a sprain, heaven forbid if he broke anything. Wrist? It's a wrist, isn't it? Yeah, what'd I say? Yeah. Yeah. Man, I just said that the shit was gonna hit the fan with them and that it would be super shitty when it did because they're so fucking cute and adorable. And then now, here we are. Why do I have to be right? Well, we were on a date and it was going really super well. So I taught him how to ride my bike because, you know, we're dating, so we'll probably be using it a lot in the future. And then he fell off. ผมผิดเองอ่ะ ผมพาฮาร์ดเขาไปขี่มอไซค์อ่ะ แล้วเสียหลักล้ม แต่ไปโรงพยาบาลมาแล้วครับ ไม่เป็นไรมาก สอนฮาร์ดขี่มอไซค์เนี่ยนะฮาร์ดก็หูหนวกนะ ป้าครับ คนหูหนวกก็ขี่มอไซค์ได้ครับ Yeah. ฮาร์ดเขาขอให้ผมสอนเองอ่ะ แต่ป้าไม่เคยอนุญาต เรื่อง Well, เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะ ผมขอโทษแทนหลานด้วยนะครับ ไอ้ลีมิง
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ ก็ฮาร์ดขออ่ะ หยุดพูดได้แล้ว มันบอกว่าอยู่บ้าน ยังอีก อีกแล้วนะ เห็นฮาร์ดเขาเป็นใบ้จะพูดอะไรก็ได้เหรอ ใบ้อะครับป้า ป้าไม่รู้อะครับ คนหูหนวกเขาไม่ชอบให้เรียกเป็นคนใบ้อะเขาแค่หูหนวก ไอ้หมิงผมบอกให้หยุดพูด ก็มันจริงนะลุง กูบอกให้หยุดพูด I understand everyone's impulses right now, and that's gonna drive me insane. She's not gonna know what you said. Ooh, that's sad. เขาบอกคุณป้าไม่รู้อะไรเลยอะ เขาอยากมีชีวิตแบบคนอื่นบ้างอะไม่ใช่อยู่แต่บ้านแบบเนี้ย แม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะฮาพูดอะไรอ่ะ Oh God. เขาหูหนวก This มา3 ปี hurts. แล้ว Too real. Too real. Oh yeah, 3 years. Too real. Too real. คุณป้าไม่ยอมเรียนภาษามือเลย No. Yeah. It happens all the time. Unfortunately. Oh, Jesus. เขาบอกคุณป้าอายที่เขาหูหนวก I mean, it could be denial. Oh. แม่ขอโทษงั้นแม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีลูก ช่วยป้าหน่อยที่บอกหน่อยป้าฮาร์ด Meanwhile, what about Dad? ไม่เป็นไรคุณ Oh God. ปล่อยลูกไปก่อน Oh, jeez. Now they get to leave and have a fight of their own. Oh, or not. This is a really pretty shot. That accented yellow behind them, fuck off.
Don't you dare. ทำไมขยันสร้างเรื่องนักวะ แล้วผมอยากให้มันเกิดอะลุง ก็อุบัติเหตุปะ Yeah. มันจะไม่เกิดหรอกนะเว้ย ถ้ามึงไม่พาเขาออกไปแบบนั้นน่ะ Well, yeah, but then nothing ก็มันขอ happens. อะแล้วผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอะ แต่มึงก็ไม่ควรพาเขาหนีออกไปแบบนั้น ลูกเขามีพ่อมีแม่นะเว้ย เกิดเรื่องใหญ่ก็จะทำยังไง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดไงลุง Yeah. กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ แต่นี่มันต้องมีขอบเขตสิวะ ถ้าผมเป็นไดฮาร์ดอะลุงจะทำแบบป้าเจตนาใช่ปะ มันไม่เหมือนกันไง ถ้าลุงมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนของลุงไม่เคยออกจากบ้านมาเลย3 ปีอะลุงเป็นแค่คนเดียวที่พามันออกมาได้อะ Oh. ลุงจะทำเหมือนผมไหมล่ะ Ooh. ผมโตแล้วลุง ถ้ามีอะไรผมรับผิดชอบเองได้ ครั้งหน้าถ้าเกิดปัญหาอะไรอีกอะ Well, ลุงไม่ต้ that องช่วยผมก็ depends. ได้ Are you 18 now? เดี๋ยวผมแก้ปัญหาของผมเอง Because legally speaking, they literally won't let you take care of it on your own if you're still 17. What, is he gonna be at the door? Like he was last time he called? I don't like this silence. What the fuck is this silence? I don't like that. No, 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 no. Bring in some ambience music. Something. Something. Yeah, at the door again. ผมไม่มีที่นอนแล้วอะลุง No. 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 No, no, no. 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 Oh. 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 The worst idea. The worst fucking possible idea. Oh, when has a problem? When officially has a problem? Like, okay, that's an issue that's gonna need to be. Ooh, that's a problem. You can't go. You can't go. You can't go from that kind of complicated, messy situation in one apartment to another complicated and messy situation with the guy that you... Oh, no, that's the worst fucking idea. Oh, man. But it makes a sad amount of sense for him to do that. And for Jim to let him do that. Shit. We went out. I'm sorry, I keep repeating things 3 times. I'm trying to absorb. We really leapt out of the gay fire into the gay freezer. Like we jumped. Our feet did not touch the ground. We literally just rocketed from one to the other. Oh no.
Lila. Oh, too accurate, Lila. Oh. Yeah, Jim kind of likes to carry burdens. And not only does Wen, he has a couple of problems. He has a couple of problems. He respecting boundaries. Respecting Jim's boundaries after Alan was, not respecting Wen's. But Wen also has a problem, apparently, being on his own and being fully separated from a situation. That is some classic, like, drama-seeking behavior. I mean, that is not... And I trust this show to actually address that, at least in some part, because... yeah, exactly. It has all the trappings of a very, very bad rebound. And that's just not something, at the very least, if Wen doesn't have a habit of doing this kind of, drama seeking throughout his life, then like it's still, then there are certain reasons as to why he's doing that now. But he very much, oh, that's bad. It's just bad. It's just a bad idea in every fucking sense. Doesn't matter that they're gonna have separate rooms. Doesn't matter that it's a fairly big play. Does not matter. Does not in the slightest. That's terrible. That's terrible. I wonder if in a way Wen was like maybe still punishing himself a little bit for everything that happened with Alan and the way that was, by moving into another emotionally fraught and complicated situation. Whew. Yeah, like they could not possibly, and we all know what's going to happen, but they could not possibly get off on the right foot in this situation. That's just that's just not possible. They each need to be living in their own spaces. Wen particularly needs to fully sever from Alan, and like he did make progress in that. Obviously he finally officially ended it, but it takes time for those kind of emotions and everything to really settle and separate, and you need time. You have to have time for that kind of closure. Hopping from one branch to another in this way is incredibly, it's self-sabotaging. It's very self-destructive. Yeah. The way, if I was going to make a prediction for the structure of this story, because this was episode 5 of 8. We now have 3 episodes left. If the rest of most of the series is now Jim and Wen are living together and figuring things out, probably inevitably becoming emotionally entangled as per usual because things are messy, then the big Act 3 climax ending turnaround thing is going to involve their house of cards built on this very shaky foundation all come tumbling down, and then they're going to live in separate places, let some time go by, let Wen figure all of that shit out, and then they will start to rebuild for a 3rd time a house that will stay standing. That's kind of where I think it's going. Even if there's
like a time jump, like Lila suggests, then, like, if we just time jump to, well, now they're in a relationship and blah, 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 that's still coming. Like, if they get in any kind of romantic entanglement, and we all know that's going to happen, if they get in any kind of situation like that, that's not a steady foundation. That's exactly the kind of foundation that you blow up in Act 3 so that they can rebuild on something healthy, if we're talking about romantic arc structure. Oh, he's gonna cave. He's totally going to cave. That's gonna be like the progression. I don't know how long it's gonna take for him to cave, but like, you do not have that kind of chemistry and that kind of emotional draw to someone, and it's hard enough, and has been hard enough, for Jim to keep Wen at a distance when they didn't live together. But then now, living under the same roof, even if it's separate rooms and all that, he's totally gonna cave. And Wen, needing to feel something good, is going to continue to seek Jim out in that situation. Absolutely 1000%. Oh no, we're not talking about Hart's parents. We're not. The dad so far needs to, like, die in a fire. The mom, at the very least, seems to have finally had the reckoning of, yeah, this has actually happened. This is actually a thing. You can't just hide your son away and try to emotionally cut him up. You have to actually show up as a mother. She has finally, like, gotten that message, so, and seemed obviously incredibly torn up about it. I have some level of hope for her. I don't know what the fuck the dad is thinking. I ain't got no clue. Yeah. Jim has been at, like, peak yearning with Wen for a while now. This is not, Oh yeah, and you know, Tuxedo, yeah, about the mom's audacity to essentially, like, make her son a prisoner. Seems to me, we would kind of have to hear it from her mouth, but seems to me as a mom's impulse to, my son was out in the world and then something bad happened to him, you know, quote unquote, bad happened to him. I need to protect him by making sure that never happens again, while also not dealing with the new situation very well at all. So I'm going to, which leads to sequestering your son, but then not talking to him on top of it. So I can see how that was a very misguided impulse on her part. Oh yeah, very much big fuck you. She deserves, you know, everything that Hart's gonna, you know, yell at her about. And she absolutely deserves to get raked over the fucking coals. But it seems like she cares so much that now that's been dragged out in front of her face, that she's going to finally start to make attempts to make healthier decisions, even though they're more difficult. Yeah, they haven't checked in with the dad at all. Oh yeah, 3 years. You're like, 3 years, how does she not know sign language? How does she not blah, blah, blah? That's, sadly common. There are parents who just never learn sign language. Just never. Like, even with kids who are, you know, born needing to know sign language, they just never learn. That's, yeah. No. Yeah, it's not about her being, unable to learn. It's that her and a lot of other parents just, like, don't even try for a handful of very different, there are a few reasons why that parents just don't bring themselves to try. A lot of it usually steeped in some form or another of ableism. Absolutely. It's a very
it's very complicated and not great. And yeah, I'm actually very impressed that the show is really getting into that. And they still have 3 episodes left. They still have a good amount of time to not obviously focus on the mom, because she's not the focus, but build it out, like flesh it out a little bit more to make Heart's arc really land. And I think they'll do that in some way, shape, or form. Yeah, absolutely. One of those things of ableism, Gomo, is shame for having a less than quote unquote perfect child. So many parents somewhere deep inside are really only signing on for parenthood if it's a perfectly healthy child, and that's not the case. Yeah. It's a whole awful situation. Oh, you think the alcohol was his way of trying to get their attention? That's a pretty good point. That's a very good point. Yeah. He was either, you know, drinking to cope with all sorts of deep-seated, unsatisfying, unresolved parental emotions. It could actually be both. He could have been legit trying to drink to cope while also kind of low-key hoping to get their attention by acting out. Sure. Yeah, make the dad angry. Certainly make the mom angry. To get back at them in some way and kind of have that nice little secret to himself. Because they filled the thing back up. It's not like, they filled it up with whatever the hell, with tea or whatnot, to make it look like nothing had been taken out of it. So he wasn't so brazen as to like, I'm gonna drink this and then just leave it as it is because I really want to get caught because I want attention. It's actually not as obvious as that, or not as single-minded as that. Yeah, and that's the difference. That's why I'm willing to see where it goes with the mom, because she's very clearly invested. She has made some very deep and serious mistakes that it is going to take time to heal. But the dad, meanwhile, was he even really in that scene? Didn't say, was he really at all, like, aside from just at the very end, to just kind of hand wave shit. Ooh, good point. Dad was more angry about the loss of expensive alcohol than anything that happened with his son right there. Ooh, that was good. That was good. That's an excellent point. Yeah, I'd say, Tuxedo, if the mom, if part of the reason why the mom has done what she has done so far was out of shame, like it was directly, you know, kind of said, then it is a very good possibility that the dad's shame surfaces in just pretending like his son pretty much doesn't exist and pulling away from his son totally and just not being invested. Yeah, that seems like a very masculine and dysfunctional dad thing to do when you're confronted with a situation with your child that makes you feel ashamed or embarrassed, especially in a sense of like fathers and sons. Like, my son is going to be the blah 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 blah, whatever he had going on in his head. And then when that didn't happen, yeah.
Yeah, Dad's checked out completely as a result of shame or something else. Wow. This show legit gets better and better with every fucking episode. Even just from a performance and filmmaking standpoint. Just absolutely better and better. Like, when I rewatch this and I go back and I rewatch episode 1, because episode 1 still felt a little bit like a Thai BL. It still had a little bit of those trappings, and I think people hadn't maybe eased into their characters fully yet. And now they've come like 10,000 bajillion miles into excellent directions. The growth is so good. Oh my god, how did I never realize that before, Heidi? Duh! Oh my god, it's the fucking contrast. Li Ming has an overinvested uncle, and Hart has completely disconnected, disinterested parents. Oh my god! I'm such an idiot! Thank you, Heidi, for pointing out what I should have fucking noticed by, like, episode 2. Shit. They're literally the poster children for overinvestment and uninvestment from parental figures. They're nice little examples of how being a helicopter parent and then just flatly ignoring your kid, neither approach works. It's almost like there's got to be a balance of letting your child be independent while also, you know, taking care of them and nurturing them in the right direction. Whew. Yeah, balance. Nuts. Crazy. Almost like what's required in like 95% of human life situations is some kind of balance. It's crazy, which is why I'm so excited to see the end of this series and to see who winds up in balance and who doesn't, maybe. I don't know. I would love for them all to find balance, because this show has done something else really incredible and, you know, given everyone flaws and has had everyone make really deep mistakes in one way or another, but at the same time displaying their better qualities and just the fact that they're human, so that you're still kind of rooting for them. I want everybody in this show to find balance by the end. 'Cause, oh shit, everyone is so unbalanced right now. Everyone's skewing hard to one side or another. And whatever their problem is. Yeah, there's no real clear villain. Everything, it's a lot more complex. It's more complex than I even thought we were gonna get. I can't believe I had really, really hopeful expectations for this series, and they have surpassed them, and I hope that stays. I hope that the show like doesn't go off the rails, obviously, but if it ends in any way that it's been continuing, this is the best Thai BL that I've ever seen. Certainly. And this is exactly what I'm talking about when I talk about the direction, quote unquote, that Thai BLs are heading in.
Oh, that's true. Yeah, the only villain in this fucking series is goddamn rich people and corporations. As it should be. Impulse is a really key word in this show, yeah. Tuxedo saying everyone is kind of in the gray area, fucking things up because they're a complicated character making impulsive decisions. It's so much better than just this one guy being like, you know, evil must kill all and everyone is just perfect. Yeah. Although, like, stories with black and white morality, you know, are needed and necessary, and I really love them from time to time, you know, depending on what we're talking about. Those can be like really nice, obviously, the biggest example being something like, you know, Lord of the Rings. But even then, even the best, like, we clearly know who the villain is and we clearly know who the good guys are. Even the best version of black and white morality still isn't ultimately black and white. There's still some shades of gray in there somewhere. Otherwise, then, yeah, it's usually just boring. Oh, that's true. Did I miss that detail? I may have, Gomo, about, some good things happening if the project went through. It struck me as just, like, gentrification bullshit. As just pure, you know, muscling out the poor people so that we can, develop this for, so, I may have missed a detail or two. Alan isn't evil. No. He's very understandable. Which is kind of the key if you want to make, you know, really flawed characters like this, but not have people write them off as evil. Then, you know, you have to make him, you have to understand where the character is coming from. It has to be thoroughly understandable. And then obviously you have to showcase that he's, you know, not just this jealous, stuck in the past guy, that he has other virtues and that maybe we're just seeing him in a particularly difficult period in his life. I wonder if I haven't really been cued into the fandom around this show. I wonder how, since a lot of it is indeed Tuxedo, a battle between emotions and logic and kind of impulse and hindsight of, well, maybe I shouldn't have done that. I wonder how that's going in the fandom, because usually, you know, it's not done well, so it can kind of drive a person nuts when people are just making bad decisions everywhere. And if they just stopped and used some logic, then they could have avoided this. It's usually infuriating, but the way that it's drawn here with enough gray area and really like kind of good writing and depiction behind it, it works. But I can potentially sort of see how some people might be annoyed by it, but then not, because it's drawn so well. But like, I guess if you really have like a deep annoyance with people acting emotionally rather than logically. Yeah. Yeah, see, we come back to that word again, understandable. These characters might be making bad decisions, but they're making understandable decisions. Yeah. And they're making like dramatic decisions. Like, obviously this is very messy and it's
you know, and it's dramatic and everything, but it's still plausible. It's still not past the point of believability. You can understand why someone who was in a relationship for 5 years and then that person was still living with him for another 5 to 6 months, you can understand where Alan is coming from in all of that. Just like you can understand where Wen is coming from, wanting to draw that line and breaking up with him, but still having enough lingering on to where he can't quite leave after 5 years. They do a very good job of making it believable and understandable, but still very dramatic and interesting. Yeah, this show, you could talk a lot about this show, and it's not even over yet. We have episode 6 tomorrow, and then 7 and 8 next week. We got 3 more hours out of an 8-hour show. And we could still, you know, just sit here and talk about it for hours. We could go to therapy for hours in this show. It's extremely good. I don't even know what kind of extra project video or something like that I could do for this, because so many parts of the show deserve to be examined and could be examined. I don't know what I would do, but I would want to do something that takes a closer look at this series, because it absolutely deserves it. It's not like Kin Porsche, where for me, my very clear impulse was to take apart the sex scenes, because they were very, you know, they had a lot of depth. They were very well done, blah, blah, blah. I'm editing that first video, by the way. That first video is coming. No pun intended. But for something like Moonlight Chicken that has so many different compelling angles to it. Not that there weren't compelling angles with Kin Porsche, but you know what I mean. I'll have to have seen the whole series before I'm like, I'll do a video essay on this aspect. But God, I want to do something. Yeah, Alan is a very, we're not getting Alan at his best, right? We are not seeing Alan at his best. We are seeing Alan after, you know, 5 months of awful, painful, emotionally fraught breakup land with an ex who's mostly gone but not quite. That's not seeing a person at their best. Absolutely not. I feel like we only just got a glimpse of him in Better Times with the opening scene, you know, the flashback. And see, that's the thing, Tuxedo. That's the thing. When it comes to romantic dramas like this, and I mean drama as in the genre, not like Thai drama or K drama or anything like that. When it comes to romantic dramas like this, they don't necessarily have the same obligation for a happily ever after that like your very standard rom-com does. But at the same time, you would kind of assume that that's where it was going. But then, to add a third layer to it, as a writer and as like a storyteller, like, you want, it's the money is making people who know the genre
think that they're not getting a happily ever after. Because everybody knows that we should be getting a happily ever after. So if you can make the audience doubt it seriously before you give it to them, that's where the money is. So I have no idea what to fucking think. I have not a clue what to think about it going forward, because there are too many opposing things happening. We have every reason to believe that Jim and Wen may not wind up together at the end. It could explode and then they don't take time apart and they just end and go off as better people ready for the next person, which would be really fucking sad, but really fucking human. We may not get that, but then on the other hand, this could be the writers just doing their best to lull us into, rather than lull us into a false sense of security, it's lulling us into a false sense of alarm, false anxiety. Because if I was writing this thing, that's exactly what I would be doing. Be like, make them worry about it as much as possible, and then give them the happy ending that you were going to give them all along. So I don't know. But it's going to be super, super interesting to see how they handle these last 3 hours. Because now we're getting into Act 3. We're coming into the home stretch. And there are so many ways that they could end this series and have it still be satisfying, even if it's not a happy ending. Could still be satisfying, but there are a lot of ways that this could go really, really wrong. And it could really kind of fumble and go off the rails. I have faith, but I've also been burned a lot, so don't come to me if you want just sheer uncomplicated optimism about how this series could end. Hang on, there was a snippet of a comment that looked interesting, but I can't see the whole thing. Oh yeah, the whole right person, wrong time. That could be yet another genius way for them to make you worry, because you can meet the right person at the wrong time and then it's a huge mess, but there are ways to emerge from that mess with them still together. But it's still worth mentioning in the way that the show has mentioned, because that's pretty much what Jim and Wen are all about, is the right person at the wrong time. And can you salvage that relationship even though it's such a deeply wrong time and and such a bad context? Can that be salvaged in this particular situation? I don't think they're trying to make some grand statement about all relationships, and if you find the right person at the wrong time, then it's fucked. It's way too nuanced for that kind of thing. But for these two in particular, that's the question. And it's giving everyone anxiety, including me. I'm a hopeless romantic, so I know what I want to say, but I don't know what they're gonna say. I have nothing currently to say after that wonderful conversation that I just had with some patrons in the Discord. I am now currently speechless and just waiting for episode 6. So I will see you very, very, very soon with episode 6. And in the meantime, please remember to take care of yourself. Dear God, I feel like this show could really benefit from people really taking care of themselves. So please remember to do that.